Delhi All India Radio Kohima won khule pa mi kala sikim nyung gun zao mi rhiro bin sola di so. Jolo da mahi David le se shiri kari tsinte jolo kong tsanda. Rikun shapo hele, ma shaku kala gemyo Nagaland sorkari le Special Investigation Team member pfü pen solo, kafu kuru tho thete bin. State sorkari le kakache raka lat pfü lope December shejong zina, rikun shapo hele tami jong shu kala, kamidan tsenran ta sha shibin. Lo political shari ke chacha, ka tsülo wa tami dane, Armed Forces Special Powers Act ta jütsü, khilalo tsio hi shibin. Jolo phu sikazan shti. Rikun shapo hele, tiru lo otin renyi lo ju hu joka, ma shaku pe tami jong shu kala gemyo, kafu kuru tho thio, tanshin ren gemyo Nagaland sorkari le, Special Investigation Team SIT penso shibin. Investigation katan tho tsüno, zanthu kalo jong genro bio, sheme joka kafu kuru tho, chepana tile tsio ndi Home Department le aza ho shibin. SIT nyo IGPR CIO Limasenep Jamir, DIG CID Rupa M, SP Crime Manoj Kumar, SP Kilan Jamir Walin lo Deputy Commandant 15 NPIR Relo Aye nyodane bin. SIT nyodane ADGP Law Order Sandeep M Tangej hensimbio investigation tho thete binyo. Nagaland sorkari le kakache raka lat pfü lope December shejong zina rikun shapo he le ma shaku pe Mon District ki otin renyi lo ju tami mi tsare kan shen jong shu kala kamidan tsenran ta sha shila so. Lo jinja kala dan ko sorkari le dawa zü lope shikwe bin. State sorkari ko thatha wa kamage nzung shibin lo, ta judan lope, lo junye sho, wa ka tho nyung ka bien no, chire lo, lo tseo, Nagaland Chief Secretary J Alam le jolo ki ke shunye zo shibin. Kilonser P Paiwan Konyak, DGP lo, Commissioner Nagaland dan ko Mon District nye, wongkhu ge shui ke tsan lo nrangkong ka, bi nye he bin lo, Deputy Midan Kilonser Y Patton le Delhi nye he ka bin ka, wongkhu ge shalo Mon nye guna so. Midan Kilonser Neiphiu Rio ko, ntsan cabinet lo wa lo, sorkari ka danyo dan zo Mon nye ka ka fa bin. Shigyo ka te ka ale, Mon nye sorkari lo tho nyo lo, ka tsü lo wa senior organization, shari nyo dan, zang an tho lo bin, lo ntu, Chief Secretary lo ka danyo ka chacha ka thele, wongkhu ge ge nyo, ka ta tso he ki kan thong sa bin. State nyo political lo wa ka chacha civil society organization, tribal hohos, kahun churches lo NGOs ka chacha ka the aphu rikun shapo he le kansan tami jong shu kala nsung kwe shibin. NDPP, BJP, NPF, NPCC, Sumi Hoho, Angami Public Organization, Ao Senden, Lotha Hoho, Rengma Hoho, Nagaland Zeliang People Organization, Naga Mothers Association, Nagaland Gaonburas Federation, Senye, Salu Organization, Students Union lo, tami ge nyo tha tho the ke aphu, wongkhu wa ka mage nzung shibin lo, renyung ka ma lope si ka la ka khwandan sikwe shibin yo. Organization ka chacha ka thele, tha tho wa ka ma nzung ka the nyo, Armed Forces Special Powers Act ta ju, tsüpe state nyo shinyalo tseo ka thu ka zü khi fi shibin. Nagaland Baptist Church Council le Nagaland nyo kahun members aphi no sandi lo na tagi tsaro ka vaka si ka la ka khwandan nyung che mben rang ge nyo ke hi thepe tsükwe shilo tseo hi shibin yo. Nchu Naga tami ka bin bin aphi nyo kanta tsaro kho ka khin tho the ka bin tsüle Naga Students Federation NSF le India nyo rikun shapo he ka nzung kong ka ka khin tho rhiro ka the nyo ka fa ka ben ndi tseo the ka lo ta sha shibin yo. Central sorkari no Court Monitored Committee pin solo Supreme Court jokara nyo no committee pe ge theo Naga senye ka bin bin aphi nyo ntsümtse Armed Forces Special Powers Act ta jü tsü khi shela lo wongkhu wa ka ma tho tsü tanshi ka mhe shela lo tseo NSF le hi shibin. Lo NLA no Assembly Session kan chong ka pang ka rang tseo AFSPA ka ka va tho khila lo si ka la ka khwandan ka che shilo tseo Federation le hi sin shibin yo. Naga tami lo ju ta rhi nyu ki ka bin aphi no jong pfü ka thong nga she ka rang the ka he tsü khe khe lo. Nthu genro si ka la nyu ka khwan dan zong nyu wa ka ma ka ra hu ge the lo lo tseo NSF le hi sin shibin yo. Mon District ki wongkhu wa ka ma le ka bin ge nyo DC Mon Thevaselen K le district lo jü nyu curfew kakhintho section 184(2) CrPC yemyo si 1973 sho temi süda kehun binyu mi pfü sono kechui keya thelon rangandi aza ho shila so. Süda depfü kehe pharung sio ketechü pharung pfü kemvü dano kensing kenshe the kemvü khinbin ndu aza ho shikela honse ketesha century kemvü ten kakhintho them party. All India Radio Kohima so binyu jolo be ketesha kesha hakone nalo binyo lo hakone AIR News Kohima YouTube channel nyu ai jolo dan hi nasino wa. Kisamaki Hornbill nga the kebin tsüno tsong them party ai azin riro bizin so kemvü ka si kela nyu dan kerachün kong ka minute 2 ko ma tse kehi thephe tso rachün zin he tile tseo Nagaland sorkari le zo shibin. Shibon thojü tsüpi nthu the kemi ma ai thatho kecha dan lopi kesi kehun the kela siki thenran sorkari le zo sin shibin. Naga senye aphu reyun kemvü kerachün lo kehi ge lopi si kela ka khang aphu tsü shikebin zo sin shibin yo. State sorkari le Eastern Nagaland People's Organization le kethu kezü kentsung tho century kerü tsü shwen shibin lo kazü tejü ge genbin kenjü tho ge the century tile tseo zo tsü kho sin shibin. Oting renyiki kehun temi jonshü kela kerüchün kerühu genbin MLA lo advisor Dr. Nikki Kiri le ndu shibon rhiro wangkhuka süda ge zon minute 2 ko ntse ma tse kerüchün tho ge thelo ai ENPO hensi nyu senye tsaro dane phi kedin kama tsen pen so Mon District nyu rikhun shapa hele temi kentsa nyu jonshü kela kentsung kong ka rhiro bin dangka rensi moron dang hinkela. December shezhong zine Mon District ki Oting binka rikhun shapa hele kentsan temi tsare kenshen jonshü kela ge nyu nje kisamaki si kela nyu dan kerühu kerüchün rhiro kecheka Konyak Students Union Kohima lo Kohima nyu Federating Unit chapfun dane ma kambin kehun rhiro Konyak rensi ka gongge kisama pharung kesungbin khümfü dangka chong kechü theo lesü nyu thuzi sen kehe ya tselo Armed Forces Special Powers Act tejü hile kehun temi gen kakafü century kehe thibe denkeshi lo Eastern Union Students tsaro dangko Central sorkari no state nyu AFSPA yemyo tsi 1970 tejü hi khilalo tseo hi shibin. Lo thatho wa kama hile Nagami yehu khinshu keshi honse tsüle senduki senye kecha dang ka ai thiolalo kwa le kebin zo sin shibin yo. Nagaland nyu he ko kechui senye tsaro dane Hornbill nga nyu bin vala ram pang ja honse senye kecha dang ko ka khuno shilo tseo hi shibin. Ndu AIR News Kohima le tesha keshi ya tselo kentsung tho keche dane Mon ki Konyak Union ratsen kana dang kecha lalo Assam Rifles camp nyu kana kecha lo bin paha ro kela tesha shi lo kentsung tho the kecheka temi mele si lalo mele jeng kela Home Commissioner Abhijit Sinha le zo shibin. Lo December shezhong zine masha kaku wangkhuka temi tsere me chele jeng la tseo jeng kela dan zon bin kecha cha kethe ki ge shibin District Hospital Mon nyu mipfün pe shibin Dibrugarh ki mihu zang gela lo Dimapur nyu jeng kela mi zi lo pe tsü nyu shi kebin ko zo sin shibin yo. India nyu temi tsaro tsü sole COVID-19 keho Omicron pfü kebin talo nkazü nyu Omicron pfü kela tangkelo le nki meche thela so. Ndi ketika Omicron pfü kebin takü le Rajasthan nyu hulo bin, Maharashtra nyu tsü lo Delhi ka me tse talo bin yo. Tsüki nyu state lo Union Territories dano patsü kehe nyeki patsü o COVID-19 nyu Omicron keho no süda phu themi kecha la kehe dan ketsang kewa thelolo tseo center le hi shibin. Lo India le COVID-19 kentsung kong ka vaccine dose crore 150 banlo bin lo corona nyu keshine chire kebin ge nyu nyo le ho sabin. Wangkhu hi nyu kakhwe ne kebin aphi no vaccine bangkwe la molo shilo kecha nyu dang ka ai zo sho no vaccine hi lo la molo shi. Kohon rilo kuwa ge nyu kon shen then za molo ko shi asilo manggaran de flo feet 6.2 theno. Mbe mu thin shin zino COVID thora la sha si ni tselo National Helpline Number 000296080 00704623 no wa State Helpline Number ya tselo 0800 945 00 012 keshalo wa. Kenkhin the jolo kong sanda, Rikun Shapo hele, ma shaku kala gemyo Nagaland sorkari le Special Investigation Team member pfam pen solo, kafuro karu thok thwe tia bin. State sorkari le kakache raka la pfan lo pi, December shejong zina, Rikun Shapo hele tami jong shu kala, kami dan tsun ran, ta cha shibin. Lo political shari kachacha, ka tsülo wa tami dane, Armed Forces Special Powers Act tajü tsü khilalo tio hi shibin.